Komisaun A Parlamentu Nasionál hamutuk ho Ministériu Finansas no BNCTL diskute proposta de lei kona-ba tranzasaun seguru. Kinta-feira, loron 16 fulan Janeiru ne'e, Komisaun A ne'ebé trata asuntu lei no konstitusionál realiza audiénsia daruak ho Ministériu Finansas, inklui Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, BNCTL, hodi diskute proposta lei kona-ba tranzasaun seguru. Governadór BNCTL, Helder Lopes hateten, proposta lei kona-ba tranzasaun seguru ne'e sei posibilita indústria finanseira, tanba bele fasilita sidadaun sira bele utiliza ninia patrimóniu móveis hodi garante bainhira asesu ba kréditu iha banku. Mas kontribui husi Banku Sentrál kona-ba tranzasaun seguru. Lei ne'e, bainhira aprova i promulga, ne'e sei posibilita, sei fasilita ita-nia indústria finanseira, tanba sei fasilita ema para bele utiliza ninia patrimónius móveis hodi sai kolaterál ka garantia bainhira asesu ba kréditu iha banku. Tanba ne'e maka ohin halo diskusaun sobre oinsá lei ne'e sei fasilita intensaun ne'ebé ke ohin mensiona. Agora, ida-ne'e tanbasá mak importante, tanba ita-nia sistema de kolaterál hodi fasilita kréditu ita-nia rai Timor-Leste seidauk funsiona ho di'ak, tanba ne'e maka lei ne'e sei fasilita para halo nu'usá ema bele uza ninia patrimónius móveis sira-ne'e hodi bele asesu ba kréditu. Tanba iha problema fundamentál rua ne'ebé ke agora eziste iha ita-nia sistema kréditu, maka asesu ba kréditu sei difisil, segundu maka funan ba kréditu ne'e sei sa'e, sei boot uitoan. I ho lei ida-ne'e espera katak dezafius rua ne'ebé ke ohin mensiona, ita bele rezolve uitoan. Katak ho sistema kolaterál ne'ebé ke lei ne'e sei ajuda kria, katak ema sei bele uza ninia patrimónius móveis hodi sai kolaterál, bele halo ema, liuliu bisnis ki'ik sira, asesu ba kréditu ho lalais, ho funan baratu. I tanba ne'e maka lei ne'e mós urse. Enkuantu Prezidente Komisaun A, Deputadu Patrocínio Fernandes haktuir, konteúdu lei loloos maka hatuur kona-ba entidade produtór finanseiru sira, inklui konsumidór finanseiru sira. Banku Sentrál, lei ne'e iha liu ligasaun ba banku sira. Ou ema sira ne'ebé presiza karik atu deve osan iha banku karik, sira ne'ebé, ne'e mak ohin informasaun. Kotuk ne'e, banku sira, timoroan sira, i emprezáriu sira preokupa bebeik ami la bele asesu ba kréditu, buat sira-ne'e, tanba ita, banku sira sempre la seguru atu fó kréditu arbiru. Hatuur lei ida para depois bele regula, para proteje ema nia direitu, mós oinsá mak regula ema nia obrigasaun i kontaktu sira. Ohin ha'u dehan daudaun, esplika. Hatuur kona-ba entidades produtores finanseiru sira, no mós konsumidores finanseirus ninian, ne'e? Lia kona-ba banku sira, depois iha relasaun ho sidadaun sira ne'ebé karik hakarak atu utiliza banku ninia jasa karik ka ou hetan kréditu, empréstimu banku. Regulariza, bainhira banku atu fó ninia kréditu ba ema ruma, nia mós presiza iha seguransa ruma, iha garantia ruma katak ha'u-nia osan ne'ebé ha'u fó sai ida-ne'e sei la lakon. Ne'e ka lae? No lei ne'e mós fasilita Banku Sentrál hodi kria sistema ida ho naran Sistema Informasaun ba Sistema de Kolaterál ka Garantia Mobiliárias, bainhira ema ne'ebé foti osan ba banku uza ninia patrimóniu móveis hodi sai kolaterál garantia atu asesu ba kréditu. No informasaun sira-ne'e sei rejistu iha sistema. No sistema ne'e sei fasilita kredór ho banku sira para utiliza informasaun sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.